Тӱӱнҷектіг дерматит Асхыс аймаана чит парғанда, хонҷых Таштып аймааның устағ-пастаа арачылағ тоғыстарына пар-чох кӱзін тастаан. Полған на аалда чыылығлар иртірілген, чонға малны хайдағ оңдайларда тудардаңар чӧптер пирілген. Иң ӧӧні — хазаадаң сығарбасха, мал пос чӧрбезін. Екатерина Султрекова тылаас-тараандох малларын турғыза азырап сыххан. Аның хонинда 10 азыра інек, олох син хой. Азыхты ӱзӱрлирге киліскен. Азых мындағ тус пол парысханда, пілбеҷем, чидер-читпес малларымға. Ниме, часхы килзе кӧрінер, может, хузалығы килзер. Ут нимені. Прай пу чахығлар чонға тарадылған пічіктерде пазыл парғаннар. Сынап ағырығ пеер читкен полза, чонға улуғ ӱрек поларҷых. Таштып аймаанда мал саны 12 чіли муң, 9 муң азыра інек, 3 муңҷа хой. Хой тутчатхан килкім крестьян-фермер хони Асхыс аймааның чирлерінең хости турча. Чуғынҷах ағырығ тізең хонҷых аалға чит парған. Мал ээзі тың сағыссырап халды. Прививка турғызарға итсе, вакцина чох полған. Пришлось сығарбасха, азырарға хазаада. Пісте мында кӧмес огороженный чир пар. Аннар сығарып, анда хадарып, ну, ас-тамах побольше алып, азырарға киліскен. Водопой пістің постың, суға сығарбинчабыс. Вакцинаны тузында ағыларға маңнанғаннар. Нинҷе-нинҷе аалдағы ветеринарлар пірігіп, ӧменең чӧріп, аймахтағы нинҷе пар малға пастағы прививка турғызыбысханнар. 10 кӱн пазынаң ікінҷі вакцинация иділген. Пӱӱн кис Амзараковтарның крестьян-фермер хонина читті. Мында 1 муңа чағын хой. Мал ээзі ӧрінізін чазырбинча. Чуғынҷах ағырығ пеер читіп алған полза, ӱрек улуғ поларҷых. Нинҷе-нинҷе чылның тоғыс салтары тикке парыбызарҷых. Профилактика уғаа тузында иділ парды. Вакцинация тудыбысса, піске киректіг полар. Что піліп, что ол ит салғабыс аны. Хорыхпасха. Таңда идібіс піс Аңҷулда, Хызыл суғда, Верх-Таштыпта идібіс. Считай, что піс тоозыбызарбыс Таштыпский районда вакцинацияны. Кӧп ниме мал ээзінең палғалыстығ. Ветеринарларның прай чахығларын тузында толдырып одырза, ол-пу чуғынҷах ағырығларны таратпин тутхаларға чарир. Пастағызынох жёстко тудып салмаза, сығарбаан полза, ағырығ малларды пасха чирзер садылбаан полза, наверное, пу ағырығ иди ырах парбасчых. Аның ӱчӱн пасха чирдең піс маллар албинчабыс, пока хан алып проверять полбинча, малларды албинчабыс. Хакас Республиканың аал хони министерствозының искірінең, тӱӱнҷектіг дерматит хоостыра чох иділген мал ӱчӱн тӧлеглер иділче. Пу кӱнге 214 кізее 200 азыра миллион салковай пиріл парды. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.